Jep. Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei al je leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. We ite hjoed in karbonade. Dat wol Romke ek graach ha fansels, mar dat mei net fan Kornelia. Mar dêr betinkt Romke wat op. Ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Fleis mei in bonke. Tomke sit op 'e stoel, mar hy boartet net. En Romke sit njonken him. Hy boartet ek net. Kornelia, wannear helje we Janna Joe no op? Ik wol sa graach dat se komt. Al dalik. Ik moat earst noch even de wask fan boppe helje en as dat yn de waskmasine sit, gean we fuort. Mar dat duorret noch sa lang. Neat oan, hè, Romke? Wachtsje is stom. Al gau komt Kornelia mei in koer fol wask de keamer yn. As se Tomke en Romke sitten sjocht, moat se laitsje. No, dy wask kin aansten ek wol yn de waskmasine. Doch dy jas mar oan, Tomke. Ja, hoi. Dan helje we har earst wol op. Hoi, hoi. Ja, ja. Janna Joe stiet al by de doar. Wêr bleaun jim? Ik stean hjir al sa lang. No, kom ik gau. We moatte earst efkes nei de slachter. Ik moat noch fleis keapje. Oh, dat is leuk. Dan krije we altyd in stikje woarst. Ja, dat is leuk! Mar Romke, do meist net yn de winkel, no? Dat is net leuk. Mar ik krij altyd in stikje fan Tomke, hè Tomke? Ja. Tomke en Janna Joe gean mei Kornelia de winkel yn. Romke bliuwt foar de doar sitten. Wat sjocht er lekkere dingen yn de winkel lizzen? Romke stiet op 'e achterpoatsjes troch it rút te loeren. Krijt Tomke in stikje woarst? Ja! Dêr komme se wer oan. Sjoch Romke, dit is foar dy. Woef! En do krijst ek in stikje fan my. Goh, samar twa stikjes! Hearlik! Woef! Dan rinne se nei hûs ta. As se thús komme, seit Kornelia. Sa, ik sil dalik mar mei it iten begjinne. It is al hast tiid. Wat sille we dwaan, Janna Joe? Mei de Lego? Oké, ja, ik bou in garaazje. En do? Ik bou in hiele hege flat. En wat docht Romke? Dy leit op syn kleedsje. Hy hâldt Kornelia yn de gaten. Wat sil se mei it fleis dwaan? Soe der ek in stikje op 'e grûn falle? Romke stapt fan syn kleedsje en giet ticht by Kornelia sitten. Kornelia stiet by it gasfornús. Se leit wat yn 'e panne. It sisteret en it spat. Wat makkesto, Kornelia? It rûkt sa lekker. Oh, ik bin oan it fleis brieden. Om't Janna Joe hjir yt, krije we hiel wat lekkers. Wat krije we dan? Gehaktballen? Dy binne lekker. Nee, Janna Joe, we ite hjoed hiel wat oars. Ik sil karbonaasjes briede en we krije der lekkere jirpels en beantsjes by. Karbonaasjes, wat is dat? Ik wit wol wat dat is. Dat is fleis mei in bonke. Krij ik ek in barkonaasje? Karbonaasje? Nee, Romke, do krijst brokjes. Altyd itselde. Ah, ik wol ek fleis mei in bonke ha. Altyd mar brokjes. Mei in min sin giet er op syn kleedsje lizzen. Tomke krijt fleis mei in bonke. Sa'n hiele lekkere bonke. En ik krij brokjes. Net earlik. Dan sjocht er yniens syn eigen bonke op 'e flier lizzen. En hy betinkt ynienen hiel wat leuks. Hy sil wachtsje oant Kornelia fuortgiet. Tomke, wolsto de tafel klearsette? Dan triuw ik de wask even yn de waskmasine. Oké. No, tinkt Romke. Hy krijt de bonke, draaft dermei nei it oanrjocht, springt op it oanrjocht. Ploemp! Dan springt er der gau wer ôf en draaft nei syn kleedsje. Romke, wat diesto op it oanrjocht, gekke hûn? Janne Joe helpst ek mei? Krijsto de messen en sa, dy lizze yn dat laad. En dan doch ik it kleed oer de tafel. Oké, ik kin hiel goed de tafel klearsette. Ik help thús sa faak. Cornelia, Tomke en Janne Joe binne tagelyk klear. Kom Tomke en Janne Joe, we sille ite. Tomke en Janne Joe skowe by de tafel. Cornelia docht it lid fan de briedpanne en mei in grutte foarke hellet se der in karbonaatsje út. Dat leit se op it bord fan Janna Joe. Njam. Dêrnei jout se Tomke in karbonaatsje. O, lekker! En dan sil se noch ien foar harsels krije. Hè? Wat leit hjir yn 'e panne? Ja, in karbonaatsje, dat is foar my. Mar der leit noch wat yn. Hoe kin dat? Wat is dat no? Janna Joe en Tomke koekeloere ek yn 'e panne. It is lang en it is grut. It liket wol in bonke. Ja, dat is myn bonke. Doch him mar yn myn bakje, Cornelia. En ik wol ek wol wat sjú oer de brokjes. Romke. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De ring. De ring. De ring. Wat zit er aan die vinger? Wat is dat voor een ding? Het is rûn. Ik stoch een stientsje. Het is een mooie ring. Ja. As Pier en Marieke mei de boat nei it Amelân geane, dan sil se eefkes by de fûgels op it, op it dek sjen. Mar dat giet net hielendal goed. Au! Au! Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Nei it Amelân. It is fakânsje. Pier en dy sille in wike nei it Amelân te kampearen. Allegear gean se mei, heit en mem, Pier, Lies, Bijke de hûn en Marieke. Dan hat Pier in maatsje yn 'e fakânsje. Se nimme de auto en de karre mei op de boat, mar se bliuwe fansels net yn 'e auto sitten. Oan board kinst drinken keapje en lekker foar it rút sitte. Mar om no de hiele reis binnen te sitten? Meie wy eefkes nei boppen? Nei it dek? Marieke en ik? Ja, dat, dat is goed. No, nim Bijke ek mar mei, want dy is ek leaver yn de frisse lucht. Mar hy, hy mei net los, hear. En, en jim ek, tink derom, goed oppasse. Gjin rare fratsen úthelje. Oké. Giest mei, Marieke? Ja, lekker. Eefkes yn 'e bûtenlucht. Jou my deryn mar. Kom mar, Bijke. It waait nochal hurd, dat it is rêstich boppe oan it dek. Hé, mar sjen! Dy seefûgels fleane mei de boat mei. Ja, mar se fleane net. Se sweve. Moai liket dat. Se sweve op 'e wyn. Oh, moatst dy kopkes sjen. Se sjogge nei ús. Of nei Bijke. Miskien binne se wol bang foar Bijke. Nee, jong. Ik tink dat se hoopje dat wy se wat jouwe. Wat iten. Iten? Wat dan? Bôle of sa. Ja, miskien wol. No, jammer dan. Wy ha gjin bôle. No, wachtsje ris. Yn 'e karre. Ik ha sjoen dat ús mem noch in hiele bôle yn 'e karre stoppe, tusken de tassen. Kinst derby? Jawol. Gewoan it seil losmeitsje. Wachtsje mar. Op it autodek hellet Pier de bôle út de karre. It seil makket er netsjes wer ticht. Yn in omsjoch is er werom by Marieke en Bijke op it boppedek. Oh, hast de hiele bôle meinaam? Eh, ja, dan hoech ik net wer. Sjoch, hjir hast in stik. Sjoch jonges, let op! Lekkere bôle! Oh, seachst dat, Pier? Se dûke der allegear op ôf. Ja, en, en, en dêr komme noch mear oanfleanen. Se ha it dalik yn de gaten. Hjirre. En der net om fjochtsje, der is genôch. Wat no, Bijke? Wolst ek in stikje ha? Sjoch hjir, yt mar lekker op. Oh, se pikke it my hast út de hân. Hast noch in pear stikken? Pak mar út de pûde. Hé, machtich, wat giet it leuk. Oh, seachst dat? Der foel in stik yn it wetter en se dûke der gewoan op ôf. Eh, Getsie. Hé, dit fyn ik net leuk, hear. Wat is der? Der skyt my ien op 'e jas. Oh, der sitst der ûnder. Oh, bist hielendal wiet. Mar krammele sil ús mem bliid mei wêze. Nije jas kin se fuort ûntwaskje. Bah! It stjonkt ek noch. En no is it op. Alles op. Nee, Baaske hat ek net mear. Mar hy hat no wol in moaie wite jas oan. Doch net sa flau, Tutte. Moai, hè? As de bern en Bijke wer by de famylje komme, set mem grutte eagen op. Oh, leave 17. Pier, jonge, do sitst ûnder de fûgelstront. Hoe hasto Ja, dat... dy seefûgels fleagen flak oer my hinne. Ik wit ek net wêrom. Oh, dat kin ik noait ris in kear gewoan. No, lûk dy jas mar út, dy doch ik wol yn 'e pûde. Sjoch, we moatte no earst nei de auto, want we binne der al hast. Op it Amelân sette se de tinten op in moai plakje oan 'e râne fan 'e camping. Se meitsje earst alles yn oarder. Se kin wol bûten ite, it is noch prachtich waar. Heit set de campingstuoltsjes bûten en in taffeltsje. Der komme de buorden op, bekers, bestek, bûter en tsiis. It wachtsjen is op mem dy't noch yn de tinte omskarrelt. Sikest wat? Ja, de bôle. Ik, ik bin der wis fan dat ik in pûde bôle meinaam hie, mar ik kin him nergens fine. Hoe kin dat no? Hasto dy bôle ergens dellein? Ik ha gjin bôle sjoen. No, ik begryp der neat fan. Nergens mear te finen. Hoe let is it? Hast sân oere. Oh, dan is de bakker ek al ticht. Dat is my wat. Mem? Moai begjin fan de fakânsje, hè? Dêr sitte we dan op in eilân, sûnder iten. Mem, ik ha sjoen, de patattint is noch wol iepen. Kinne we net wat patat helje? Mmm, lekker. Hat heit wol sin op patat dan? Nou, lekker. Lit ús dat mar dwaan. Sykje mar net langer, ik helje wol eefkes wat. Ik bin hjir sa wer. Wêr kin dy bôle no bedarre wêze? Miskien ha ik him wol bûten lizze litten of op 'e karre. Ja, dan hast wol kâns fan dat de fûgels der mei oan de haal gong binne. Ja, dat wit ik wol seker. Ja, ik ek. No hoi! Ja. 1, 2, 3. De tinte. De tante. Yn de simmer, as wy fakânsje ha, gean wy mei de tinte nei de camping ta. De camping. Wie is dat? Yn de simmer, as we fakânsje ha, gean we mei mei de tinte nei de camping ta. Ja. De tinte, de tinte, wy gean mei de tinte. Wy gean mei de tinte nei de camping ta. De tinte, de tinte, wy gean mei de tinte. Yn de simmer nei de camping as wy fakânsje ha. Lekker om. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.